Reka nongere kubaramutsa mwebwe mwese aho muherereye, ndabahe mwaramutse na mwiriwe abasanzwe badukurikirana ku rubuga rwacu rwa Youth Media TV. Ndabahaye mwaramutse na mwiriwe mwese aho musanzwe muherereye. Nkuko nama ndabashikiriza ibiganiro vy'ukuntu twashobora kwivura dukoresheje ibimera. None munsi simpengeshanya kuguma ndabashikiriza ibiganiro vy'ukuntu twashobora kwivura dukoresheje ibimera. Uko dushobora kwivura dukoresheje ibimera sukundi no kugerageza dukurikize amategeko duhabwa na muganga kugira ngo dushobore kwivura tugire amagara meza. Uno munsi nshaka tuganire ku muti uvura angine. Umuti uvura angine, umuti nama nawe utanze ariko abantu baguma bagaruka. Umuti uvura angine bawumbaza, umuti uvura angine ntabwo uvura angine gusa, uravura na malaria 100%. Rero imbere yuko tutaravuga birebire, dusabe video tubaha, ubutumwa tubaha shishikare kubukwiragiza hirya no hino kugira ngo n'abandi bashishikare kwivura bakoresheje ibimera. Hanyuma ku muti uvura angine novuga yuko twashobora kurondera ibintu bisanzwe cyane kandi dusanzwe tugura mu isoko. Hirya no hino abantu dusanzwe tubikoresha mu mihira, mu buzima busanzwe, n'ibintu twese dukoresha kandi dusanzwe tuzi. Hanyuma ikindi kintu naco, abantu benshi ndiko ndatanga inyigisho, hariho abanyandikira kuri WhatsApp, hariho abandika muri commentaire babaza ibibazo bitandukanye. Uno munsi nashaka ndababwire ukuntu umuntu ashobora kuba yoshobora kunyandikira byoroshe. Kuri cover ya nza gushira ku rubuga rwa YouTube ndaza kubashirira ko inimero muzohora muhamagara ko kuri telefone isanzwe canke munyandikira kuri WhatsApp. So guys, uno munsi rero ikiganiro nashaka ndabahe no kwivura angine. Angine kuyivura ni ibintu byoroshe. Kanagara urondere tungurusumu, ubutete 5. Wajeje gutegura ubwo butungurusumu, cugenda urondere n'agatumba kamwe ka tangawizi. Ivyo bironse curondera n'indimu 2 zahiweho. Bana zigeze kugwa mu isoko usanga zimaze nk'indwi 2. Oya, fata indimu yahiweho, niyo ibi gifise ivyunyunyu bikwiye, ama protein akwiye, ama calcium akwiye. Rondera indimu 2 zahiweho. Izo ndimu 2 umaze kuzironka, ico cukora sikindi curondera n'ubuki. Munyumvirize neza, navuze nti rondera ubutete 5 bwa tungurusumu, apana tungurusumu 5, ubutete 5 bwa tungurusumu bunini. Ucufata n'agatumba kamwe ka tangawizi, uce ufata n'indimu 2 zahiweho, n'ibiyiko 4 vy'ubuki. Inshuti yanje, gerageza bikore uku gukurikira. Nimba udafise akamashine ka blender, fata tangawizi uyitonore neza. Uca ufata kajya akamashine karapa inyanya, rapa uyikube neza, tangawizi uyikube, uyirape neza, uyirape.
uhejeje kuyirapa ico ukora sikindi, uhejeje kuyirapa ico ukora sikindi, uyishira mu combo ciza kimeze neza. Fata bwa butete butanu bwa tungurusumu busekure mu gasekuru, bunoze kuramwo shira mwa ca combo washiramwo ya tangawizi warapa. Uhejeje ivyo ikija gikurikira cufata ya ndimu uyikate uyihimburemwo habiri, hanyuma uce ukanyiramwo. Uca ufata na ya yindi isigaye gira kabiri uyihimbure, hanyuma ukanyiremwo zibe indimu zibiri. Ikica gikurikira sikindi, cufata ibiyiko bitandatu, ibiyiko bitandatu. Guys, munkurikirane neza, ufate indimu zibiri uzikanyiremwo, uca ufata ibiyiko bitandatu vy'ubuki ca ushiramwo. Uhejeje cubikoroga, bikoroge. Uhejeje kubikoroga ca wihereza ikiyiko, kijya kinini turisha, ufata ibiyiko ivyo bibiri. Uca ubifata mu gitondo, ibiyiko bibiri mu gitondo, ibindi biyiko bibiri saa sita, ibindi biyiko bibiri ku mugoroba, ubifungure. Uwo n'umuti w'anjine. Ariko rero tutibagiye kubaha impanuro ku muntu azi yuko agwaye estoma. Indimu uyiriye iraguturira muri estoma. Ku muntu afise estoma ukoresheje tangawizi iraguturira mu nda. Ku muntu ufise estoma tungurusumu si nziza muri estoma. Ugwaye angine ico ukora sikindi, cufata igitunguru gitukura gihimbagure duto duto, cushiramwo ibiyiko bibiri vy'ubuki, nuca ubirya uvyihereze. Birakuvura gripe, birakuvura angine. Ku munsi koresha ibitunguru bibiri, igitunguru mu gitondo n'ibiyiko bibiri vy'ubuki, igitunguru ku mugoroba ugiye kuryama n'ibiyiko bibiri vy'ubuki. Ivyo nimba ubona yuko vyo kugora, fata amazi angana inusu y'iritiro, yashire mu isafuriya, yateke abire. Cufata icombo ciza, himbaguriramwo igitunguru. Uhimbaguriyemwo ico gitunguru, cufata uyakuye ku ziko uca ushiramwo ca gitunguru gitukura, uce urindira amasaha 3. Urindiriye amasaha 3, cufata wa mutobe usuke mu gikombe, cushiramwo ibiyiko bibiri vy'ubuki ca winywera. Uwo n'umuti ruhana. Uwo n'umuti ruhana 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 ruhana. Uwo n'umuti ukomeye gose cyane, uwo n'umuti ukomeye kabisa kandi cyane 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 cyane. Ikindi kintu guys nobabwira, ku bintu bijanye no kwivura, abantu benshi turafise ubunebwe. Turafise ubunebwe bikomeye gose cyane. Rero bisabwa yuko twoza turivura dukoresheje umwete cyane. Ikindi kintu naco nobabwira,
ku kwivura muri ubwo buryo bisaba yuko umuti ubufata iminsi 3 kugera kuri 5 kugeza aho wumva aha mu muhogo umeze neza. Guys, tugerageze kwivura dukoresheje ibimera. Hanyuma ikindi kintu naco, gukoresha uwo muti ata estoma ufise, ku mwigeme, ku mudame uzi yuko uri mu mihango, kirazira gushiramo tungurusumu. Koresha indimu n'ubuki na tangawizi, ntushiremwo tungurusumu kuko tungurusumu si vyiza kuyifata uri mu mihango canke ufise igisebe kiva amaraso, si vyiza. Rero nobasaba ko twokurikiza impanuro ya muganga kuko vyoba vyiza. Ikindi kintu nongerako, kubashaka kutwitura, ugeze mu gisagara ca Bujumbura, fata bisi ija mu Gatumba, uco ubwira konvayere agusige akururukirize kuri Plaza Hotel iri mu Kajaga ujabutse ku Nzoka, canke kuri pancarte yanditseko La Luna Residence. Tubahaye ikaze mu kigo cacu ca Menabu, ariyo na Medecine Naturelle Burundaise. Abantu mwese aho muherereye, abari hanze y'igihugu, abari mu Burundi, mwese tubahaye kaze kandi tuzobakirana iteka cyane. Hanyuma nkabasaba ntimwibagire kugira share, like, comment, subscribe kuri channel ya Youth Media TV 257. Turabakunda cyane kandi turabakunda cyane kuba mudukurikirana kandi mugakurikiza n'impanuro tubaha mu kwivura. Gerageze musangize buno butumwa abandi kugira ngo ibintu bize bigende neza. Kare natanga ivyigwa vyo kwandika, ariko bivanye na condition yuko umuntu abafatirwa cyane, umwanya wabaye muto, ariko bicaboneka yuko nogerageza kuza ndatanga ivyigwa hano, ndabaha video z'ukuntu umuti mushobora kuwikorera bitabagoye. Ego sawa, ndabifurije ibihe vyiza cyane, murakoze, Yesu abahe umugisha.